Daouen doasso et teue Jean Moalik alliés en mamba trogor ou aranen aya d'avour plogon et pas dans en classe foran. Aniwaki kensiou la girio. Penkon archer a wama e plogon evit gwarezi un tiker annex ama. Hag a BM2 e teue an dud evit manifesti ama. Président Giscard d'Estaing no lare d'un du ma tu de ur barrez neus ket c'hoant da gaout ur grezenn nukleen ne vo ket gret. Setu un dud a lare, a président neus lare de gisen, setu vo laket ar pal da boykoti an enklas foran. A fin an devez e oa an ofern pemeur. Pa oa an archerien o vont kuit, hag a vechou oa sioul un tamit, hag e vechou e oa a tud o sklapamenn war an archerien gant a flechko. Men o nijal quoi. Men o nijal, ya. Un emgleo star dawa et tri dilenidi plogon a gare yaouang veljan a de e bemde pe bebzun da chikour. L'ar moustart a zo bet e trezom gant Amélie a gant Jean-Marie. Fijanz e oa e trezom. An dra a bouez evit lakaat ar stourm da vont en dro en ur mod efedus. Jean Moalik en eus miret karten ar greizenn nukleel rak kreset amman e fentenod gant EDF. Amman vi bet tro red an tornao da e? Ya, hag minet an trao hag gant TNT a gal, vet sevel a grezenn. D'ar mare plogon e oa lare dom ne ket posupl ober gant an eol gant an avel. E bremañ broioù e giz Danmark a diskouez dom e posupl ober. Pa veli da l'er amman, bremañ, peta chanji da ze lor zo enor modelet? Lor ganin hag an tud hag neus tourmet a enep a grezenn. Ar stourm zo bet ur skouer evit diskouez d'an dud eg posupl gant da tud hag neus nerzh evit stourm ober mont a enep ur stad. Beploa e ve a ouzet ur bourmenadenn e fentenod gant kevredigez plogon un vor ur stourm.